Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou konmans avek bann gran tit. 153 nouvo ka COVID-19 in rekorde ozordi dan pei. Ziska prezan, 63% dimoun ki'n fini pran zot premye doz vaksen Sinopharm in fini pran zot dezyenm doz. Lotel Mango House Anse aux Poules Bleues ki pou ouver byento, pe rod plis Seselwa pour travay dan sa letablisman. Nou pas lo bann detay. 153 nouvo ka COVID-19 in rekorde ozordi, parmi i 139 Seselwa ek 14 etranze. Senk sa bann ka i lo Praslin, 16 lo La Digue e larestan 132 i lo Mahé. Bokou sa bann ka ti bann kontak en ka ki ti'n teste pozitiv. E laplipar bann lesantiyon ti pran le 15 Fevriye. Avek sa 153 nouvo ka, i fer ki aprezan i annan 594 ka aktiv sa maladi dan pei. Antretan, 16 dimoun in byen e in al dan lakour, ki fer ziska prezan 1607 dimoun in geri avek sa maladi. Sa parmi 2211 ka COVID ki'n rekorde dan pei depi Mars lannen pase. En pti pe plis ki 18,000 dimoun in ziska prezan fini pran zot dezyenm doz vaksen kont COVID-19 Sinopharm. Sa parmi 28,965 dimoun ki ti'n fini pran zot premye doz. Sa i fer ki anviron 63% dimoun ki ti'n pran premye doz in fini pran zot dezyenm doz. E sa i vedir ki reste en pti pe plis ki 10,000 dimoun ki'n pran zot premye doz Sinopharm e ki reste aprezan pour kapab pran zot dezyenm doz. Pri lavi, sipor ki gouvernman pe donn bann biznes ki ti ganny afekte avek pandemi COVID-19, saler e diversifikasyon dan lekonomi, sa i parmi bann konsern ki enn de dimoun ki SBC in koz avek pour ganny zot pwennvi lo bidze pour sa lannen in fer sorti. Bidze ki gouvernman pe propoze pour sa lannen i en pti pe plis ki 11 bilyon roupi. Sa pti pe dimoun ki'n pare pour koz avek nou in dir ki sa sonm deza pa ase pour kouver tou bann depans, sirtou bann progranm ki zot dir gouvernman i devret pe kontinyen siporte. Sa bidze i pa mal, i pa byen, akoz sa larzan pa ase. Konmsi pour en lannen, wi, i pa ase. I tro pti git, depans en ta, tou keksoz, konmsi dan lekonomi in monte, i ser. Konpran? Sirtou parey dan lasante, dan Minister Ledikasyon, konpran? Akoz i annan ki pe ganny pouse, parey mon pti garson i fer lekol li, zot ti anbrese li anba URS, la zot pe tir li. Mon silteple, si larzan i ase pour Minister Ledikasyon anploy li. E mon tann dir mon krwar lapey pa pou monte tou. Wi. Selman zot fer monte pri keksoz, selman pri lavi pa, lapey pa monte. Sirtou bann dimoun lapey travayer ki dispoze pe aziste sa larzan pour donn dimoun malere, konman mon dir. Pa bann ki annan, pa prezidan, pa minis, pa Lasanble, zot ganny en ta zot, sa bann ki ganny pli anba. Konmsi mon war zot, zot koup malere. Zot koup lo malere, zot pa koupe lo pour zot. Zot met konmans lo zot premye. Parey zot ganny gro allowance, koup zot allowance, pa koup lo larzan malere. Si nou Prezidan in balanse tou pour dir sa bidze i bon, mon krwar i bon pour tou Seselwa. Kot i konsern tourism, mon krwar fodre get en pti pe ladan. Akoz sa lendistri touris i dan problenm. Nou napa fitir, sa travay ki nou fer la direkteman avek touris, e nou taxi driver dan sa bidze, si i reste parey i ete, parey in dir la, Avril, se pa Mars dernyen ki pe ede, mon krwar i pou annan en problenm fer kantite lefe lo taxi driver. Ki bor ou war ou konman en zenn pe sitye dan sa bidze? Well, mon pa ankor ganny sans pour mwan ekout bidze an antye li menm. Me selman mon sir pour dir enn, kreasyon lanplwa i vreman enportan, espesyalman letan i pe koz lo labi ki'n arive dan URS, kot bokou zenn i lo URS e petet i ava ankouraz zot pour fer bokou reskilling e bokou refleksyon lo ki larout zot kapab pran, menm si petet sa ki zot pe anvi fer pour le moman i pa posib, me selman zot kapab swazir en lot larout ki kapab benefisye zot, menm ki zot pa konnen. Sa bidze i kouver tou pep Seselwa. E sirtou sa review dan CRC, komers, pour mwan sa i en soulazman. E mon krwar sa i ava ede osi pour fer pri lavi desann. Pa move, i ase pasab. Kapab balanse, ou konpran? Petet nou ti devret en pti pe pli versatile. Petet pa sitan apiy lo touris, petet Parey lontan ti annan, parey zot dir, ti annan kannel, ti annan tou sa la, parey koko. Vi ki nou en zil tropikal, mon mazinen petet nou ti kapab, parey nou annan bann zil deor ki basically pa pe tro fer gran devlopman la, petet nou ti kapab al en pe ladan. Mon mazinen prevention is better than cure, mon. Sa, mon mazinen koumsa. Nou, anyway, nou pa ti ekspekte COVID, pa ti ekspekte sa. Me selman la, i en leson pour nou aprann ki nou pa kapab zis touzour zis reste dan nou comfort zone. E nou bezwen en pti pe, parey lanmer, eksplwat lanmer en pti pe dan lot dimansyon. Anyway, sa bann dimoun ki asiz la, bann gro, se mwan, zot konnen ki sa se mon pwennvi personnel. Gouvernman pe esey kas en pe dizef pour fer lonmnet, espesyalman pe tap into lezot lendistri la. E sa COVID in montre en leson ki pour dir nou pa kapab rely senpleman lo tourism pour anmenn reveni, me avek sa bann nouvo por ki pe ganny konstri kot Sesel i vin en hub pour bokou marine mechanic osi, e packaging osi, kot i ava tap en pe. Kot Sesel ava en hub pour sa bann nouvo lendistri. Chairman Lasosyasyon Biznes Praslin, Christopher Gill, in donn son pwennvi lo Bidze 2021 ki Minis Finans ti prezante dan Lasanble yer. Parmi bann konsern ki'n leve i taks VAT ki gouvernman pe kontinyen enplimante par rapor a to lesanz ki'n ogmante. Bann lezot pwen i bann lorganizasyon ki pe bezwen fer travayer aret travay e lasistans FA4JR ki pe al koupe. I annan en gran defayans parski spesifikman, i napa en stratezi ki mwan konman en chairman en lasosyasyon biznes, konman en envestiser Sesel, i kapab dir ki nou pe sorti dan COVID apartir Mars e nou annan en pon ki pou donn nou en semen pase pour ariv lo sa destinasyon ki nou apel economic recovery. Minis Finans in fail konpletman pour dir nou kot sa pon i ete, ki mannyer pou marse. In zis pran bake, in zet ek nou atraver FA4JR, pe koupe. I dir i annan en lalis, i annan ki pou gannyen serten letan, i annan pa pou gannyen, i koupe, sa lalis pa ankor pibliye. Going to budget speech, napa lalis, nou pe atann lalis la. Lo sekter touris, in dir nou apartir vaksen, e la mon felisit Prezidan Larepiblik pour aport vaksen Sesel e vin avek sa stratezi pour herd immunity. Felisitasyon! This is step one. Step two, mon felisit gouvernman ankor ek Prezidan pour take a stand on development. Nou bezwen annan devlopman pour nou sorti dan sa trou. In fer sa yer. Step three, nou bezwen annan en stratezi pour ankadre sekter prive and tourism industry pour ki nou pa perdi bann supply chain dan tourism. Pour ki demen ler ou koz recovery, i annan lasanm lotel, i annan travayer, i annan bwar pe ganny vann, i annan manze pe ganny vann, i annan prodwi pe ganny aste ek fermye. Tousala napa dan sa Bidze. I pa egziste. So, sanmenm sa ki mon pe dir ou, i annan en pon ki li konman Minister Finans, i ti devret kree pour pei kapab pas dan sa tranzisyon, e i pa egziste. En lot problenm ki nou annan, se tax relief. VAT ti sipoze desann sa lannen pour vin 12%, zot pe kit li lo 15%, anmenmtan ler ou fer ou enportasyon, ou pe pey en VAT 15% lo en roupi ki'n ariv 26 roupi pour 1 ero. Avan ti 14, savedir ler ou pe pey VAT, ou pe pey bokou plis lo pwen enportasyon, apre lo pwen retail. Sa ki pe fer pri lavi monte. Nouvo lotel Mango House ki pou ouver an Avril sa lannen pe rod dimoun pour travay. Depi Lendi ziska ozordi, lakonpannyen Hilton ki pou zer sa lotel in interview dimoun ki enterese travay dan sa lotel. Marie-Paule i annan 37 an. Depi ki'n termin son letid kot lekol tourizm, in toultan travay dan sekter lospitalite. Me restoran kot i ti pe travay tou dernyerman in bezwen fermen akoz napa kliyan. I pe alor rod en lot travay kot nouvo lotel Mango House ki sipoze ouver an Avril sa lannen. Marie-Paule ti'n fer laplikasyon pour travay dan restoran sa lotel. Lakonpannyen Hilton ki pou zer sa lotel pe interview dimoun pour 150 pos travay kot Mango House e lezot lotel Hilton lo Mahé ek Silhouette. Travay Mango House, akoz mon gete i annan potansyel pour mon aprann, pour mon konmsi aprann plis lo F&B. Akoz mon pa anvi sanz mon louvraz, mon anvi kontinyen dan sa domenn. E mon konnen isi mon kapab aprann plis keksoz ki konmsi go further, konmsi dan sa domenn. Dan 300 laplikasyon ki'n gannyen, Hilton in swazir 150 dimoun pour interview. Olye zis demann kestyon pandan interview, bann aplikan ti osi bezwen anvoy en pti video 2 minit lo WhatsApp pour prezant zot lekor e osi eksplike kisisa en lotel deluxe. Pandan zot interview, zot ti osi bezwen fer en tes pratik. Ou tyeke avan, ouver li, ou gete si napa nanryen ladan. OK, ou pran tou zanrye, ou met li koumsa lo li, ou pran enn ou zanrye, pli fasil pour ou, ou pran li, ou pran li an de koumsa. OK, ou pran li, ou pran li an de, e ou met li ladan. OK? Nou annan diferan level, nou annan bann pozisyon, nou annan bann kle pozisyon, dan management position, ki nou pran Seselwa, second layer, apre supervisors, e apre bann line team members as well. Savedir Mango House, zot pe rod osi pour bann senior position? Yes, we do. Parey zot in war, nou annan pastry chef, nou annan bann assistant front office manager, assistant executive housekeeper, epi bann supervisors positions. E nou bann kle pozisyon osi, bann managers, parey ou war, nou L&D manager, i en Seselwa, e nou sales director osi ki en Seselwa. Sa lotel ki sitiye Anse Poule Bleue, Baie Lazare, i annan 41 lasanm. Dapre direkter pour lavant ek promosyon, Amanda Lang Larue, kou akomodasyon par lasanm par nwit pou varye apartir 500 ero. Sa lotel i ankor pe ganny konstri e i pou ganny zere par LXR, ki en diferan brand anba lakonpannyen Hilton. Mango House will be the sixth LXR property in the world, following two other ones that will be developed in other countries. So it's a very exclusive brand, and it's a brand that tries to differentiate between the other brands under the Hilton cluster. So it basically just allows, the brand allows the property to actually develop its own character and develop the style and tone of the country. So, for example, with our LXR Mango House, it basically adopts the Creole culture, the southern, you know, folklore, the ways and beings of the destination. Direkter pour resours imen kot Hilton, Julita Jeremy, i dir ki lotel Hilton in deza cancel 100 GOP pour travayer etranze depi lannen pase pour fer plas pour Seselwa. Slowly but surely, with business on the books, i annan nesesite pour nou rod expat an deor, then nou pou fer bann new application parey ek sa new GOP framework. Akoz sa bann GOP ki'n revoke, unfortunately, we cannot do any appeal, nou pa kapab fer nanryen as per the new GOP framework. So, si i annan nesesite avek, parey mon dir, business on the books, nou pou bezwen zis send new applications. Pandemi COVID-19, depi ki'n ariv dan kominote, in afekte e ankor pe afekte lafason viv laplipar dimoun, sa i dan zot lavi sosyal e profesyonnel. E bann zenn pa'n ganny eparnye. Nou'n koz avek trwa zenn ki'n donn zot leksperyans. Elma Balette, en zabitan Anse aux Pins, aze 17 an, e en etidyan Lakademi Maritim, i dir ki i pa ti ekspekte si COVID-19 ti pou vin sitan vit Sesel. An zeneral, sa in annan en lenpak dan son lavi. Mannyer ki'n vini, in met en poz lo lavi tou dimoun. Sa ki nou ti abitye fer, nou bezwen arete, nou bezwen sey adapte avek nouvo norm, nouvo restriksyon ki'n ganny met an plas. E nou konn nou Seselwa, parey nou kontan travel, nou kontan socialize, dan weekend nou kontan pas letan ek nou fanmir, ek nou zanmi. Nou bezwen arete, e nou pas plis letan deryer en screen ki pa vreman par swa, me selman i en responsabilite lo kote nou menm. Latmosfer pour aprann i pa parey, akoz ou abitye dan lakaz avek bann zanmi, ou kapab diskite, ou kapab ganny diferan lopinyon. E la ou bezwen, ou kapab text pour demande, selman i still pa pou parey, bezwen depan bokou plis lo ou lekor. Eski ou ti a voudre annan sa posibilite pour ganny akse avek vaksen? Louvraz ki mon pe pran dan sekter maritim, mon krwar i vreman enportan pour pran sa vaksen. En lot zenn atlet tenis de tab, Mario Lablache de Charmoy, li i dir ki COVID-19 i en keksoz serye e ki nou devret pran plis prekosyon posib. E i krwar ki avek vaksen keksoz pou amelyore avek letan. Mon sipoze al study Malezi depi lannen pase, be selman la mon bezwen reste isi akoz COVID Malezi in ariv en ta ka, e mon pa kapab travel ditou. So mon bezwen esper bann deal kalm en pe, mon pe fer bann online classes. Pour le moman, mon zis asiz kot mwan, akoz ou pa kapab tro bouze, ou pa konnen kot lekel ki annan. Mon pa dir parey nou pe reste kot nou, pozitiv, i donn nou letan pour reflekte, like, ki ou'n fer mal, ki ou kapab fer byen, ki ou bann goals, ki ou bann achievement. So, dan en fason, yeah, mon pran dan pozitiv osi. Net mon save, ki mon priyer, actually, bon pe dimoun pe save akoz depanse, tou li pe vin pli ser, so, plito dimoun i save. Ou ti abitye zwe table tennis, mannyer ou war li pe afekte ou dan ou training? Pour le moman nou pa pe train. Nou pa ankor train depi Desanm akoz apre bann restriksyon in monte, nou pa'n kapab train sa lannen ditou. Lo kote profesyonnel, Nissa Payet, en zenn avoka, i dir ki malgre bokou negativite asosye avek COVID-19, i osi annan serten laspe pozitiv. I krwar ki in anmenn en pe plis efikasite dan plizyer landrwa travay an zeneral. Nou ti bezwen delivre tou keksoz, en physical letter. Be la nou pe embrace technological advancement e nou pare, departman gouvernman i pare pour aksepte bann let par email. E sa i ed nou en kantite, dan plas ki nou esper driver al dispatch en let, dan en matter of seconds, mon kapab kontakte en lot departman e zot reponn mwan avek en lot let ki atase dan zot email. Alor, bann nouvo fason travay ki efikas osi, nou'n vwar ki in ed nou en kantite. En lot domenn se work from home. Avan sa ti en laspe bizar, nou pa ti pou mazinen isi Sesel si nou ti pou work from home. Me avek COVID, bokou landrwa travay in sey devlop bann SOPs pour kapab work from home. Alors, en mesaz ki mon annan pour bann zenn ki pe pas dan sa sitiasyon, ki ti'n eager pour zot al aletranze oubyen menm konmans zot parkour liniversite isi Sesel, mon ankouraz zot pour zot kapab kontinyen gard sa lespwar, kit zot bizi. Nissa i ti a swete ki keksoz ti a retourn normal, en swe ki tou dimoun pe esper arive tre byento. Prezidan Wavel Ramkalawan pe al lo en misyon Lemira Arab Ini sa wikenn. Minis Zafer Etranzer Sylvestre Radegonde pou akonpanny li lo sa misyon. Prezidan pou kit Sesel Vandredi e retournen le 22 Fevriye. Dan labsans Prezidan Ramkalawan, Vis Prezidan Ahmed Afif ki pou pran responsabilite e bann fonksyon Prezidan. Ozordi, Karem i konmanse pour bann kretyen atraver lemonn e osi isi Sesel. Sa i konmans avek Merkredi Desann. An vi bann restriksyon COVID-19, bann kretyen kapab swiv lanmes Merkredi Desann apartir zot lakour lo televizyon. SBC in pas lanmes Legliz Katolik e Anglikan lo SBC 3. Lanmes Merkredi Desann pour Legliz Katolik in fer kot Katedral Imakile Konsepsyon e in pas an direk lo SBC 3. Lanmes ti fer par Monsinyer Arel. Pandan lanmes Merkredi Desann, lasann ki'n ganny fer apartir bann brans ramo ki ti ganny beni zour Dimans Ramo son lannen oparavan, in ganny mete lo latet bann krwayan ki rapel zot ki zonm ti ganny fer avek lapousyer e ki zot pou retourn an pousyer. Dan son lomeli, Monsinyer Arel in dir ki Karem i en moman kot bann krwayan i met zot disponib pour Senyer vin transform zot. Me cette initiative de Dieu, li apel enn repons, li apel enn angazman de notre part. Cet angazman ki parfwa pou pran laform d'enn konba spirityel. Parski le demon ki ansenn nou, li pa anvi perdi enn kliyan. E li pou fer tou seki li kapav pou detourn nou du carême, detourn nou de Jésus. Monsinyer Arel in servi legzanp en atlet ki in dir ki si i anvi en meday lor, i bezwen antrennen e fer sakrifis pour li kapab ganny sa meday. E pour bann krwayan ki anvi ganny sa laviktwar ki Zezi in ofer zot, zot pou bezwen fer zefor e angaz zot pour permet Zezi liber zot pour sorti dan zot bann lasenn tel parey bann adiksyon. E la mon pe pans bann zafer konkret. Parfwa nou gourman manze e nou gourman lalkol. Parfwa nou tanp, nou legliz se kazino. Nou les ze ansenn nou. Parfwa, le seks, alor ki laseksyalite se en bon keksoz, se en kado de Dieu, me kan nou fer le seks vin nou Bondye, nou pe les nou ansene. Parfwa, li kapav larzan. Nou ador larzan, nou ansene par larzan. Parfwa, sa pe et osi bann rezo sosyo. Nou pa pe get kamarad, fanmir dan lizye, nou pe get lekran. Wi, le karem, se en lantrennman. Nou pou bezwen fer sakrifis, me pa pour sakrifis, me pour ganny lameday dor, pour ganny laviktwar ke Zezi promet nou, vin bann imen pli lib, pli fraternel. Apre son lomeli, Monsenyer Harel ti beni lasann avan ki ti ganny mete lo latet bann krwayan. Parey Lepap Franswa ti'n rekomande, lasann pa'n ganny mete lo fron, me in plito ganny senmen lo latet bann krwayan. Lo kote Legliz Anglikan, li osi son bann krwayan in kapab swiv lanmes pour selebre komansman Karem lo SBC 3, zis apre lanmes Katolik. Lanmes Anglikan, li, enn ki'n ganny rekorde apartir legliz Sen Lik Bel Ombre e in fer par Reveran Lebrun Rabat. I dir ki Karem i en moman enportan pour bann krwayan akoz zot ganny sa loportinite pour vin devan Zezi parey zot ete, pour netway zot, fer zot prop e vin sa nouvo kreatir ki Senyer i demann zot pour vini. Retourn kot Senyer nou Bondye. E sa i enportan pour nou, mon bann frer ek ser. Se ki moman in arive pour nou retourn kot Senyer. Ki mannyer nou pou retourn kot Senyer? Se ki nou bezwen rekonnet ki nou en peser. Nou bezwen rekonnet ki nou natir an antye i en natir peser. Me alor, letan nou retourn kot Senyer, nou bezwen lav nou, pirifye nou, fer nou prop e vin sa nouvo dimoun ki Senyer i demann nou pour nou viv. Reveran Lebrun i dir ki fodre ki bann krwayan i regard sa lakrwa ki Zezi in donn son lavi lo la, e moman in arive pour pep Sesel retourn kot Senyer e met tou dan son lanmen pour li pran kontrol tou keksoz. Lakour Mazistra in ordonnen ki sa zofisye ANB ki pe fer fas avek sarz pour lofans trafik en drog kontrole i ganny large lo serten kondisyon. Sa drog kontrole i sispekte i apepre 3 gram eroin e en pti pe plis ki 12 gram kanabis ki sa zofisye pa ti'n deklare e anrezistre konman exhibit kot stasyon ANB letan i ti pe travay. Parmi kondisyon pour li ganny large, in siny en kosyon 10 000 roupi ki pou peye an ka i pa raport ankour, ki i pa enterfer dan lanket e okenn temwen dan sa ka, e ki raport kot gard santral de fwa par semenn ant 6 er bomaten e 6 er diswar. Sa bann kondisyon pou reste an fors pour 14 zour ziska dat ki i pou raport ankour le 2 Mars 2021. Dan en kominike, ANB i dir ki sa zofisye ki aze 33 an avek dernyen ladres Belonie in ganny sispann konman en zofisye ANB ki tonm anba lafors lapolis. Dan spor nasyonal, chess, se bann Malgas ki'n domin premye konpetisyon Losean Endyen pour bann senior ki'n fer online. Gran venker i José Alain Ravaloson ki ti fini avek 8 pwen apre zwe dan nef round. Antou plis ki 90 zwer dan larezyon ti partisipe e Seselwa pli o klase ti Benjamin Sinon. 93 zwer chess atraver Losean Endyen ti partisip dan sa premye konpetisyon online pour bann zwer senior, me i dezyenm konpetisyon ki organize pour bann zwer dan larezyon apre sa enn ki ti fer mwan pase, ki ti pour bann zwer anba 18 an. Pour sa enn, ti'n atir plis partisipasyon, sirtou bann etranze, e bann Malgas ti domin premye trwa pozisyon lo klasman final. Sanpyon sa konpetisyon i José Alain Raveloson, ki ti vin antet avek 8 pwen, i bat son konpatriyot Malgas Emmanuel Ramangalahy lo en tie break, apre ki li osi ti'n fini avek 8 pwen apre nef round konpetisyon. Trwazyenm plas ti al pour Dera lo 7 pwen. Franchement, je m'y attendais pas à ce résultat, à gagner cette tournoi. Mais parce qu'il y avait des bons joueurs venant de Madagascar et même des autres pays qui ont participé. Mais on peut dire que j'ai un peu de chance. Pendant le tournoi, il y avait de nombreuses fois que je suis en situation perdante, mais j'ai un peu improvisé et j'arrive à sauver mon parti et obtenir une victoire face à des bons joueurs. Et même les joueurs seychellois, ils sont vraiment des bons jeux, mais on peut dire, dans le jeu, il faut toujours un gagnant et un perdant. Merci beaucoup. Et j'invite les joueurs de participer à des tournois afin d'améliorer leur niveau. Merci. Premye Seselwa pli o klase ti Benjamin Sonon, lo 6 pwen. Premyerman, mon ti a kontan remersi bann organizater. Konpetisyon ti en pe tough. Nivo nou bann pei vwazen i vreman enpresyonan, sirtou Madagaskar. Selman nou tim Sesel in fer ase byen an zeneral. Avek en pe plis konpetisyon, nou pou parmi bann favori dan larezyon tre byento. Pour nou bann zwer lokal, mon ti a kontan dir zot kontinyen train, practice maximum ki zot kapab. E sa i ede pour nou anmenn pli bon rezilta ankor pour pei. Bann lezot zwer Seselwa ki ti lo klasman dan premye 20, ti annan Navin Pillay ek Mohamed Alfan ki ti osi termin lo 6 pwen sakenn dan 11enm ek 13enm pozisyon respektivman. Lo 5.5 pwen ti trwa zwer Zanbyen, Zakaria Kafuko, Samuel Nalletamby ek Derricka Figaro. Janda Cabel, li, ti sorti 37enm e Rachel Waro ti 40enm lo klasman parmi sa plis ki 90 partisipan. Reaksyon bann zwer Seselwa swivan sa konpetisyon Losean Endyen ti enn pozitiv. Indian Ocean Chess Championship ti enn bann tournament ki ti ase challenging, sirtou avek bann zwer Malgas ki vreman for. Me selman mon kapab dir mon'n perform ase byen, malgre pa lo sa nivo ki mon ti ekspekte, mon'n kapab ganny 4 pwen. E mon kapab dir ki bann zwer Seselwa osi in vreman perform ase lo nivo pour sa tournament. First of all, my general overview of this competition was, it was hard since most of the players were international and had more rating than me, and they had their own style of attack and defense, which I had to cope up with. And my general comment on this competition was, it was very challenging. Dan sa orizinal tournwa, mon ganny en pe eksperyans. Akoz mon zwe ek bann strong players dan sa rezyon, mon satisfe ek mon rezilta. E nouvel spor ti dernyen size dan bilten, nou revwar bann gran tit avan kite. 153 nouvo ka COVID-19 in rekorde ozordi dan pei. Ziska prezan, 63% dimoun ki'n fini pran zot premye doz vaksen Sinopharm in fini pran zot dezyenm doz. Lotel Mango House Anse aux Poules Bleues ki pou ouver byento, pe rod plis Seselwa pour travay dan sa letablisman. Nou'n ariv a lafen bilten nouvel pour ozordi swar. Mon dir ou mersi bokou pour latansyon.